ntsa uas hmov thiab tshua, zoo siab uas rov tau los ntsib nej sawv daws rau zaj xov xwm hnub no ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yuav muaj cov xov xwm li nram qab no, thov caw sawv daws raws saib tau. Thawj tswj hwm Amelikas yawg Biden tshaj tawm yuav tiv thaiv Taiwan yog Suav av loj tuaj tua Taiwan. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau hauv kev xam phaj hnub tim 18 lub 9 hlis, thawj tswj hwm Amelikas Joe Biden tshaj tawm tub rog Amelikas yuav tiv thaiv Taiwan yog hais tias Taiwan lub pov txwv raug Suav av loj tuaj txeeb thiab tua. No yog zaum uas tus thawj tswj hwm Amelikas yawg Biden hais tawv qhawv thiab muaj zog tshaj plaws txog qhov teeb meem kev kub ntxhov ntawm lub teb chaws Amelikas nrog rau Suav av loj. Thaum uas teb lus xam phaj ntev li 60 nas this nrog CBS tias tub rog Amelikas puas tiv thaiv lub teb chaws Taiwan, yawg Biden teb tias yuav tiv thaiv xwb, yog hais tias yuav muaj ib kob tsov rog tshwm sim muaj tseeb tiag. No yog thawj zaug uas yawg Biden ua tiag tiag thiab tseem ua dhau tshaj li lawv tau npaj tseg yuav pab Taiwan lawm thiab. Thaum uas tau hnov txog yawg Biden lo lus tshaj tawm no, tus cev lus ntawm tsev dawb yeej hais tawv qhawv hais tias Amelikas txoj kev pab cuam tiv thaiv lub teb chaws Taiwan thiab tej uas Amelikas tau hais no yuav tsis hloov pauv li. Tus thawj tswj hwm Biden twb hais lo lus no ntau zaus ua ntej lawm, tsis hais hais nyob rau hauv Tokyo thaum lub xyoo tshiab no, yawg Biden thaum ntawd kuj hais meej meej txog tej kev pab cuam thiab tiv thaiv Taiwan yeej tsis hloov pauv ib zaug li. Thiab thaum uas CBS xam phaj yawg Biden no, yog nyob rau thaum uas tus thawj tswj hwm Biden tab tom tuaj nyob rau hauv lub teb chaws Akiv uas yog tuaj koom niam vaj ntxwv Elizabeth lub ntees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub teb chaws Amelikas yeej ib txwm tuav rawv thiab coj raws li tej uas lawv hais tseg yuav pab Taiwan, tab sis tsis tau qhia tseeb hais tias yuav xa tub rog tuaj pab cuam Taiwan yog Suav av loj tua Taiwan tiag tiag. Nyob rau thaum lub 5 hlis tag los, thaum uas tau nug hais tias Amelikas puas tau npaj txhij txhua tub rog pab cuam yog thaum uas Suav av loj tua lub teb chaws Taiwan. Yawg Biden hais tias muaj lawm thiab qhov ntawd yog lub hom phiaj uas peb hais tawm thiab yuav ua. Nyob rau zaug xam phaj no, yawg Biden rov hais tias Amelikas tsis txhawb Taiwan kev yuj pheej thiab yeej tseem hwm Suav av loj txoj cai ib Suav loj, One China. Dhau li ntawd, Washington tsuas lees paub Bắc Kinh, Beijing xwb, tsis yog Đài Bắc, Taipei. Thawj tswj hwm Amelikas kuj qhia paub, yawg twb ceeb toom rau yawg thawj tswj hwm Suav av loj yawg Tập Cận Bình, Xi Jinping lawm hais tias Suav av loj yuav raug yuam kev loj yog hais tias tsis quav ntsej txog tej kev rau txim uas Amelikas thiab cov teb chaws sab hnub poob pub rau Lav Xias. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tom qab no kuv yuav coj peb rov los mus saib Suav av loj lub tsev siab tshoom ntuj raug kub hnyiab hauv Trường Sa, saib qhov teeb meem yog vim li cas thiaj li kub hnyiab thiab puas muaj tib neeg tuag thiab raug puas tsuaj loj li cas. Thov caw sawv daws raws saib tau. Cov tib neeg uas saib ntsoov thaum lub tsev raug kub hnyiab hais tias hnov ib lub suab tawg loj heev, hluav taws chim siab tshaj plaws li. Nyob rau thaum yav tsaus ntuj hnub tim 16 lub 9 hlis, ib kob hluav taws chim hlob heev thiab twb hlawv ib lub tsev siab tshoom ntuj ua hmoov tas. Thiab lub tsev no yog thaj chaw tso tuam txhab xov tooj cua China Telecom nyob hauv thaj tsam nroog Trường Sa, xeev Hồ Nam teb chaws Suav. Ntau txhab ntau teeg hauv lub tsev tshoom ntuj no chim hluav taws liab vog, saib zoo nkaus li ib kob hluav taws loj npau taws nqos kiag lub tsev no li lawm. Nyob rau lub sij hawm lub tsev kub hnyiab mas pas ntsho dub nciab loj heev thiab siab tshaj plaws li mus rau saum ntuj lawm. Ntau tus neeg uas saib ntsoov thaum lub tsev no kub hnyiab hais rau xov xwm The Epoch Times hais tias yog ib kob hluav taws kub ib yam nkaus li saib nas uas txaus ntshai tshaj plaws li. Tam sim no tseem tsis tau paub hais tias tib neeg raug tuag li cas thiab. Hunan Telecom tshaj tawm xov xwm, kwv lam li 3 moos 30 yav tsaus ntuj hnub tim 16 lub 9 hlis, ib kob hluav taws chim loj heev sab nraud lub tsev tshoom ntuj tuam txhab xov tooj cua China Telecom lub nroog Trường Sa, xeev Hồ Nam teb chaws Suav av loj. Kob hluav taws chim hlawv lub tsev, tam sim no twb tau cov tub pab cuam kub hnyiab tua tuag lawm. Lub tuam txhab twb muab cov fais fav diam txiav lawm. Tam sim no lawv tab tom tshua xyuas seb yog vim li cas lub tsev tshoom ntuj no ho raug kub hnyiab, lossis puas yog muaj leej twg txhob txwm cuab cuam tam mos txwv ua tawm los yog vim li cas. Txog rau tam sim no yeej tsis tau pom nom tswv tshaj tawm li cas txog puas muaj leej twg tuag li thiab. Hauv cov duab uas kuv tso tawm no pom meej meej, lub tsev siab tshoom ntuj China Telecom siab tshaj li 200 mev raug hluav taws kub loj heev, pas ntsho dub nciab loj heev ya mus saum ntuj, tsuas pom ib lub ntuj dub nciab li lawm xwb. Ntau lub suab tawg nrov heev, tib pliag ntshis xwb ntau txhab tsev puav leej twb raug kub hnyiab tag huv tib si. Raws li SCMP, mus txog rau thaum 5 moos yav tsaus ntuj, kob hluav taws lub tsev twb raug tua tuag lawm. Cov neeg pab cuam kub hnyiab yeej tseem siv zog heev nrhiav cov neeg ua khuab raug hluav taws hlawv rau hauv lub tsev no, tab sis yeej tsis tau pom tshaj tawm muaj tsawg tus tuag lossis sab li cas li thiab. Nyob rau thaum 5 moos yav tsaus ntuj ntawd, pog Li, tus tswv cuab nyob ze ntawm lub tsev xov tooj cua no thiab hais rau The Epoch Times, kuv nyob deb lub tsev siab tshoom ntuj no mus kev li 10 nas this 10 feeb, tag nrho tej uas kuv pom ces tsuas yog pas ntsho dub nciab li lawm xwb. Kuv cia siab hais tias yuav tsis muaj leej twg tuag. Thaum uas lub tsev no raug kub hnyiab, peb twb hnov ntau lub suab sib tw tawg loj heev. Pov Lis qhia paub, nws kuj hnov suab tsheb thauj nees mob thiab suab tsheb tua hluav taws. Cov tub pab cuam hluav taws twb tuaj coob heev rau thaj chaw lub tsev tsaus ntuj no. Txog rau hnub no los Pov Lis yeej tseem hnov cov tsheb no cov suab niaj hnub tuaj. Lub sij hawm ntawd kuv tab tom mus txais kuv li khoom online uas lawv xa tuaj, mas yeej tsis tau pom hluav taws cig li. Tom qab ntawd ces hluav taws txawm cia li cig hlob heev thiab loj kawg nkaus. 10 nas this 10 feeb tom qab xwb ces hluav taws twb kub tag nrho lub tsev tsaus ntuj no thiab hluav taws cig hlob tshaj plaws li. Pov qhia paub ntxiv tias lub sij hawm ntawd tseem ncaj rau lub sij hawm ua hauj lwm, tej zaum tseem tshuav tib neeg coob heev ua hauj lwm rau hauv, tseem tsis tau paub meej sab hauv lub tsev zoo li cas thiab tsis paub xyov cov neeg nyob rau hauv lub tsev no puas tawm tau sab nraud. Cov tib neeg nyob ze lub tsev no hais tias koj hluav taws cig thiab hlawv loj ib yam nkaus li nam phim lossis lus Meskas hais tias movie. Thaum 5 moos yav tsaus ntuj hnub tim 16 lub 9 hlis, ib tug pej xeem nyob ncaj lub tsev tsaus ntuj no hais rau The Epoch Times tias, thaum uas nim qhuav pib kub hnyiab kuv yeej tsis pom hluav taws cig li, ces thaum 4 moos tsaus ntuj kuv pom ib kob hluav taws kub loj heev ib yam nkaus li hauv nam movie, txaus ntshai tiag tiag li. Kuam kaus luam Firebolt uas dhos rau saum lub tsev no cig hluav taws loj heev. Tom qab ntawd ces kuv pom lub kuam kaus luam Firebolt poob los thiab txoj kev saib qhov twg los tsuas pom hluav taws thiab hluav taws li lawm xwb. Tsis yog cov tib neeg uas ua hauj lwm hauv lub tsev no nyob hauv xwb, tseem muaj ntau cov tib neeg ua hauj lwm lwm qhov tuaj rau hauv lub tsev no ua hauj lwm thiab. Yawg Riam, ib tug pej xeem nyob ib sab lub tsev tsaus ntuj no hais rau cov tub ntxhais sau xov xwm The Epoch Times, kuv nyob hlo ib sab ntawm lub tsev tsaus ntuj no xwb, deb li 200 mev. Tam sim no lub tsev twb raug muab txwv thiab thaiv tsis pub nkag hauv lawm, thiab thaiv puag ncig lub tsev li 2 kis lus mev. Tag nrho peb sawv daws puav leej khiav tawm rau sab nraud, hnov hais tias qhov teeb meem yog vim đại biển quảng cáo billboards. Sij hawm ntawd cua ntsawj hlob heev tshuab tuaj ua rau hluav taws thiaj li cig loj heev thiab hlawv lub tsev no. Yawg Riam qhia paub ntxiv tias kob hluav taws cig hlob heev twb cig mus rau saum kawg nkaus lub tsev lawm, thiab kob hluav taws haj yam cig hlob dua vim cua tshuab loj heev. Thaum uas hluav taws nim qhuav pib cig, biển quảng cáo billboards thiab ntau yam uas cig hluav taws zoo twb poob saum u los, txaus ntshai tiag tiag li. Sab nraud lub tsev thiab cov neeg uas nyob hauv lub tsev sawv lawv puas khiav tau tawm tag rau sab nraud, tam sim no tseem tsis tau paub tseeb li. Yawg Riam hais tias tag nrho cov thawj coj cov xeev puav leej tuaj rau ntawm no. Lub tsev tsaus ntuj no raug kub hnyiab mas yog ib qho teeb meem loj tshaj plaws, tag nrho lub teb chaws puav leej paub qhov ntawd, thiab tus neeg uas dhos đại biển quảng cáo billboards yuav tsum lees nws lub luag hauj lwm uas ua tsis zoo. Kuj muaj cov neeg sau saum internet hais tias lub tsev siab tsaus ntuj xov tooj cua Trường Sa tab tom cig hluav taws loj tshaj plaws li, hluav taws cig loj heev, pas ntsho loj tiag tiag li. Tag nrho lub tsev twb raug hlawv tag lawm, txaus ntshai tiag tiag li lauj. Tom qab 10 nas this xwb ces cig hluav taws tag nrho lub tsev lawm. Hnov hais tias cov neeg nyob sab hauv lub tsev khiav tawm tsis yeej, vim nyob rau sab hauv lub tsev muaj ntau lub suab tawg nrov heev thiab muaj roj teeb ntau heev. Lub tsev no muab dab tsi los tsis ua, ua cas tib pliag ntshis xwb twb ua hmoov av tag lawm ne. Lam Haum Doo, ib tug nyob rau hauv lub tsev tsaus ntuj no tso tawm saum internet tias, kuv khiav nqis txij li txhab 34, tshuav me ntsis thiab mas kuv twb raug hluav taws nqos lawm. Thaum ntej kuv yeej tsis hnov muaj hluav taws li, tab sis tib pliag ntshis xwb ua cas lub tsev kub hnyiab thoob plaws lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub tsev siab tsaus ntuj China Telecom tau tsim txuas rau xyoo 2000, muaj li 42 txhab 42 theem, thiab muaj li ob theem ob txhab nyob rau hauv qab av. Lub tsev siab li 218 mev, thiab lub tsev no yog thawj lub tsev siab tshaj 200 mev hauv thaj tsam Trường Sa. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas hmov thiab tshua, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tau qee lub sij hawm tuaj koom kuv Nkauj Ntxawm TV hnub no ua ke. Yog hais tias nej nyiam kuv Nkauj Ntxawm TV cov xov xwm, thov pab nias lub đăng ký lossis subscribe kom tshua zaus uas kuv tso tawm zaj xov xwm tshiab nej txhua tus thiaj li tau txais. Thov ua tsaug thiab thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug.